Meunyoe geutanyoe hana beungéh sagai-sagai, nyan gét keulidée. Hai meusé na ureuëng peurumoh ka ipeuplueng lé gob, hai peugah peurumoh droe ka icok lé gob. Hai ban teupeugah teuma. Nyan gét keulidée ureuëng na. Ikheun lé Iblih bak Nabi Musa, "Dan uroe nyoe lôn maksud ingin lôn tobat kepada Allah." Ya, ini tobat ureuëng nyang peugah. Tapi kon cit, oh, pura-pura that. Ya? Meusti tabaca aju ilée. Ipeugah lé Iblih, "Bak lhée boh peukara nyoe neuingat keu lôn. Meunyoe neuingat keu lôn, droeneuh seulamat. Tapi bak lhée boh peukara nyoe meunyoe hana neuingat keu lôn, droeneuh binasa." I'lam, ketahui olehmu bahwa sungguh pintoe tamong syaitan, madakhilus syaitan wa abwabihi sifatul abdi wa hiya katsiratun. Ya. Ketahui olehmu bahwa sungguh tempat masuk syaitan dan pintunya syaitan itu segala sifat-sifat hamba, wa huwa katsiratun, dan bermula dianya itu banyak. Kiban cara syaitan ijeuet igoda geutanyoe. Nyoe jih na pintoe geuba. Na rot tamong. Rot tamong syaitan atau pintoe syaitan nyan nyang keuh sifeuet geutanyoe manusia. Meunyoe hana sifeuet nyan bak geutanyoe, berarti tutôp pintoe syaitan. Hase goda tanyoe jih. Nah, moh kan? Syaitan igoda geutanyoe na pintoe tamong. Pintoe nyan adalah sifat jahat nyang na bak geutanyoe. Toh pintoe syaitan, geupeugah pintoe tamong nyan le. Walakinna nusyiru ila abwabil azimah. Akan tetapi kami isyarah kepada pintoe-pintoe yang besar, lagi yang berlaku pada tempat berlaku gerbang allati yang tidak sempit daripada kebanyakan musuh syaitan. Geupeugah pintoe tamong syaitan nyoe le that. Cuman bak uroe nyoe geupeugah, nyoe Imam Al-Ghazali inoe geutuléh hana le geutuléh, nyang le nyan hana geutuléh. Geutuléh sagai padit-padit boh nyoe pintoe-pintoe nyang rayeuk mantong. Nyoe pintoe nyang rayeuk nyoe nyang geupeugah nyoe, nyoe neutôp beugét, bék jeuet tamong jih teuk. Neutôp beugét pintoe nyoe. Nyoe pintoe nyang rayeuk-rayeuk that. Nyan ban. Mantong ék deungoe. Ha. Nah, ék lé tatôp ju, taleuwek ju kah? Mantong kah? Pintoe tamong syaitan le. Pintoe tamong syaitan nyang keuh sifeuet geutanyoe hamba. Cuma nyang le nyan hana geupeugah. Geupeugah nyang rayeuk-rayeuk mantong padub boh. Kah? Nyoe ék tatôp nyang rayeuk-rayeuk nyoe, nyang ubeut-ubeut jih teuk, insya Allah ék cit. Ha. Ka. Famin abwabihil azimah al-ghadabu wasyahwah. Maka sebahagian daripada pintunya syaitan yang besar, ghadab wal syahwah, wasyahwah, itu marah dan syahwat. Nyan pintoe nyang paleng rayeuk. Pintoe nyang paleng rayeuk adalah ghadab, beungéh, wasyahwat dan keinginan. Nyan pintoe nyang paleng rayeuk. Ureuëng han geubi beungéh, peugah Nabi peue, "La taghdab," han geubi beungéh-beungéh. Han geubi beungéh bak teumpat nyang han jeuet beungéh. Kah? Meunyoe bak teumpat nyang geuyue beungéh, cit payah tabeungéh. Sabab geupeugah meunoe, meunyoe geutanyoe hana beungéh sagai-sagai, nyan gét keulidée. Hai meusé na ureuëng peurumoh ka ipeuplueng lé gob, hai peugah peurumoh droe ka icok lé gob. Hai ban teupeugah teuma. Nyan gét keulidée ureuëng na. Ya kan? Atau aneuk hana seumayang, hai ban peugah mah hana seumayang. Nyan keulidée, ha, kan? Keu ureuëng ah, lagée keulidée, hana beungéh geuh. Ureuëng hana seumayang hana beungéh geuh. Ureuëng ipeubuet maksiat hana beungéh geuh nyan. Nyan gét keulidée peugah. Hana beungéh bak teumpat nyang geuyue beungéh. Atau meunyoe beungéh siat-at gét asai ya. Hana peue-peue ka beungéh gét. Atau beungéh ngon lakoe geuh rumoh, ngon tanyoe na peugah haba. Nyan gét asai ya ureuëng meunan kan. Ya. Hai neueu asai ka meunan. Ieu kaméng, kaméng idroh, ieu manok, manok idroh, lewat tanyoe pi idroh kan. Beungéh saja-saja. Maka meunyoe ureuëng siat-at beungéh hana peue-peue ka beungéh, gét asai ureuëng nyan kan. Ya. Maka geutanyoe geuyue dong bak teungoh. Ha? Beungéh bak teumpat nyang beungéh. Bék tabeungéh bak teumpat han jeuet beungéh. Lheueh nyan watée bak teumpat nyang jeuet beungéh, watée tabeungéh pih bék brat that. Beuseb ukuran, beupaih ukuran. Meuseu geuyue meungéh siôn, bèk sikilo tateuka. Meuseu aneuk hana seumayang. Nyang ka geuyue beungéh. Ét na ukoran jeuet beungéh. Bèk watèe beungéh geutanyoe payah tatelepon ambulan tu. Kan? Ya, nyan han jeuet trok keunan. Ha. Ka kan? Ka. Jadi pintoe nyang rayeuk teumpat itamong syaitan beungéh, maka tanyoe tajaga. Bèk beungéh-beungéh. Meusti ureueng na jak kheun geutanyoe. Bèk beungéh teuh, bai keu geutanyoe. Hai, kok paléh kok kai keu geutanyoe? Na beungéh neuh? Hana. Beutôi deungon tajak-jak, ikeu geutanyoe. Paléh that kok kai keu. Beungéh? Peue jeuet beungéh? Jak kheun paléh geutanyoe. Mah hana paléh geutanyoe. Hah? Kiban? Bak droe teuh göt. Ha, bak droe teuh göt. Ureueng mandum geupeugah göt droe keuh. Nak tatanyong bak sie biji paléng göt. Ureueng mandum geupeugah droe keuh göt, kan? Bak droe teuh. Beuh ka, meusti tatanyong uroe nyoe. Tatanyong. Na siap maté teuh? Ka siap maté? Sitiok jaroe nyang uroe nyoe ka siap. Nam sidroe, ka siap, lôn ka siap nunggu. Nah. Pertanyaan jih, pakon hana siap? Han siap amai. Pakon han siap amai? Karena brôk akai kah? Hai, kan brôk akai tanyoe, han tatem ibadat, gadoh tapeubuet maksiat keudroe teuh kah? Kan brôk akai. Man brôk akai nyan meunyoe bahasa gata kan paléh? Paléh. Paléh tanyoe kan? Maka watèe keu lé gob kok paléh keudroeneuh. Nyan seubeuna jih kan meunyoe geutanyoe sadar, "Ya Allah, Tuhanku, biet nyoe lôn brôk akai lôn. Paléh lôn hana abéh teupeue lé jih. Nyang lôn som-som hana jiteupeue lé ureueng kok jai." Meunyoe teupeue paléh tanyoe lé gob, han tajak-jak keudè, tajak blong gob, han teubiet. Nyan, dubna maksiat nyang tasom. Maka watèe ikheun lé gob nyan, geutanyoe bèk beungèh-beungèh teuh, tajaga bèk beungèh. Nyoe beungèh ka itamong ju syaitan. Nyan pintoe tamong syaitan. Meuseu rumoh meunan cit, bèk beungèh keu suami. Tapi bak teumpat nyang han jeuet beungèh. Nah. Meuseu hana geuseumayang, beungèh teuh. Tapi watèe beungèh geutanyoe istri kepada suami, kon tacok awé taseupot keu kon. Meurasa geutanyoe lam até hana setuju dong lagèe. Ya Allah, neubi ya Allah jalan keluar terhadap masalah lam rumoh tangga lôn. Tameungadu bak Allah. Meunyoe jeuet tapeugah bak suami kira-kira han beungèh geuh watèe tapeugah, han beungèh geutanyoe, watèe tapeugah, tapeugah. Meunyoe kira-kira watèe tapeugah geuh nyang tamah beungèh geutanyoe, taiem droe teuh, tameudoa bak Allah, talapor bak Allah mantong. Jadi nyang bèk geutanyoe beungèh-beungèh. Ya. Ka. Wasyahwah, dan keinginan. Ureueng jeuet keu le reuloh geuh karena nafsu teuga that. Syahwat tinggi that-that. Teuh tajak u keudè, ta-eu bajèe, hawa teuh. Até meusapat-sapat lagèe nyoe ta-eu jilbab gob ka galak teuh, ka tamat padub neubloe, sikrek pat neubloe. Ha, ibi mutang nyoe, kan? Ha. Jilbab droe teuh hana that galak teuh lé. Ya kan? Bajèe nyang ka tapakèk nyoe hana that galak teuh. Nyang galak teuh bajèe nyang na bak tuboh gob. Sigohlom tabloe galak teuh keudeh, hanjan lé tajak keudè tabloe, tapeusan, neukeubah keu lôn sikrek. Watèe ka na hana that galak teuh lé. Nyan syahwat, keinginan, nafsu. Ureueng jeuet keu le reuloh gara-gara peuturot nafsu. Geutanyoe bak peusama-sama droe ngon gob inan reuloh tanyoe. Sehingga gara-gara nafsu keinginan geutanyoe, payah tabloe bajèe le-le, tabloe jilbab, kah? Ha, i rumoh bajèe paih jai ka. Lam mari hai mat kunci mari, payah tateugong ngon tuot, barô mat kunci. Nyan dub nan bajèe ka lam mari. Tapi singoh rencana jak bloe lom. Mita péng lom treun lom u blang, keupeue jak bloe bajèe barô lom. Watèe seumula, meuseu na ureueng peutaba tanoh hanjan lé tacok. Tajak lom u blang. Padahai meunyoe hana le that pakaian, meunyoe hana le that peue tapajoh, kan hana le watèe geutanyoe payah takeureuja. Meuseu pakaian geutanyoe biasa, asai ka tutôp aurat. Ka hana peureulée mewah-mewah that. Makanan pih meunan hana peureulée mangat-mangat that. Ureuëng sigoe ipajoh makanan, sigoe iduek saboh pingan 800 ribée. Geutanyoe nyang 8 ribée han gaji. Keu meunan kan? Hana le habéh péng. Watée hana le habéh péng, hana le payah ta-usaha. Watée hana le payah ta-usaha, hana le habéh watée geutanyoe bak tamita rezeki. Watée hana le habéh watée geutanyoe bak tamita rezeki, le lah watée geutanyoe untuk taibadah, tamunajah kepada Allah. Jadi tapeubeuet kos udeb. Kos udeb nyan tapeubeuet. Maka lam rumoh tamusyawarah ngon aneuk teuh. Bék le-le that habéh eungkot. Meusti lam rumoh lhée teuh. Sikrek eungkot, saboh eungkot taplah lhée, ka jeuet sikrek seupôt. Sigoe pajoh bu sikrek. Bék lhée-lhée krek sidroe. Meunyoe ngon sikrek eungkot ka habéh bu, habéh bu ngon sikrek eungkot. Ngon kuah bacut na eungkot sikrek habéh bu. Tatamah boh iték lom saboh. Nyang geutanyong pakon ka tamah boh iték lom ka. Geutanyong uroe akhirat teungoh. Padahai ngon sikrek eungkot nyan habéh bu tanyoe. Nyoe tatamah boh iték, na mi, boh mi lom. Na sie manok, tarék sie manok di sikrek. Hana ikeue tayue cok bangat, neucok dak tanyong. Nyan sehingga geutanyong mandum uroe akhirat. Pakon? Karena ngon sikrek eungkot meunoe tanyoe habéh bu. Keupeue tacok dua krek? Ngon simacam habéh makanan tanyoe habéh bu teuh. Keupeue tatamah macam laén lom? Jadi bék le kos udeb geutanyoe. Meunan cit watée tajak u keudè, tamusyawarah ngon suami teuh. Bék le-le that neubloe eungkot. Bék le-le that peue macam. Nyoe sigoe geubloe lhée macam, udeueng, eungkot surée, na cumi lom, macam-macam. Nah. Hah? Sehingga le habéh péng, watée le habéh péng, han sép-sép péng tanyoe. Watée han sép-sép péng ka han sép-sép takeureuja. Na ureuëng ah. Hah? Pula padé koh padé, pula padé koh padé, pula padé koh padé. Meusti tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Pajan neupiôh Teungku?" "Hana kudu jam piôh." Hana kudu jam piôh. Meusti ureuëng muka kan? Ha. Ha? Buka kidée, tôp kidée, buka kidée, tôp kidée. Nyan tajok neusaba kan, kenyang kan? Ha, kenyang wirid kan? Buka kidée, tôp kidée, tôp uroe. Buka kidée, tôp udée. Meusti tatanyong, "Pajan rencana neupiôh muka?" "Hana, nyoe rencana keuneuk sewa saboh teuk toko tu." Hana geuteupat piôh. Jadi watée hana tateupat piôh meunyoe dok di hinan sabe geutanyoe, pajan tapeusiap droe teuh? Pajan tapike keu droe teuh meunyoe dok teuh keu donya? Ata nyang tamita i donya nyoe cit ka takeubah i donya. Hana lé. Ata nyang tamita i donya ka takeubah i donya nyoe hana lé. Jadi geutanyoe bék tertipu geutanyoe. Maka meunyoe ureuëng awai, na ureuëng saleh jameun kan? Igak nyang ubah watée keuneuk meuninggai, ubena hareuta geumeuseudeukah. Teumasuk ubah pakaian nyang na bak tuboh geuh, nyan ata gob geupinjam siat. Ata droe geuh ka abéh geumeuseudeukah. Dudoe ijak ureuëng laén tanyong, "Hai Teungku, idroeneuh kon na aneuk, pakon hana keubah keu aneuk bacut hareuta?" Geujaweueb meunoe, "Hai, aneuk lôn dua macam sagai. Meunyoe jih taat keu Allah, rezeki jih geutanggong lé Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa, rezeki jih geutanggong lé Allah. Meunyoe jih takwa, rezeki geutanggong lé Allah. Meunyoe rezeki jih ka geutanggong lé Allah, keupeue kuat kubah lé lôn ka geutanggong lé Allah? Meunyoe aneuk lôn jih maksiet keu Allah, Allah beungéh keu jih. Meunyoe Allah beungéh keu jih, lôn leubeh beungéh keu jih. Meunyoe lôn beungéh keu jih, peue pasai lôn kuat kubah hareuta keu jih? Nyoe geutanyoe jeuet ka hana tapiôh-piôh takeureuja, kon tapike keudroe teutap. Tapeugöt rumoh, pakon rayeuk that tapeugöt rumoh. Hai aneuk dara na padub boh. Peugöt rumoh rayeuk. Dudoe aneuk dara nyan tem kawén gi ka mita, jak mita gubuk droe. Hana jak duek saja ureuëng chik. Hana péng droe, hana rumoh droe, jak sewa rumoh laén jak duek. Hai duek. Han. Jadi aneuk tanyoe nyan lagée tanyoe jih, lagée uroe nyoe geutanyoe takireuh keudroe teubacut-bacut, jih teungoh itu'oh kireuh keudroe jih. Jadi bék terlalu tinggi that tapeugöt persiapan lé geutanyoe untuk persiapan dunia. Sehingga tuwoe geutanyoe tapersiapkan diri untuk persiapan akhirat. Nyang geutanyoe bék ghaflah, lalée geutanyoe. Dok geutanyoe. Ha. Jadi harus le geutanyoe, peulom kan umu geutanyoe nyoe kan Na nyang ka 40 kah? 60 kah? Ha. Hana trép umu siat sapoe deuh kan? Ka bak ujong tanyoe udép. Ka bak ujong keuhidupan. Ha. Jadi sebenarnya jih umu masa senja geutanyoe nyoe hana lé tapike peulaén. Ha. Meunyoe ureueng agam, geujaga-jaga azan jak u masjid keudroe geuh. Meunyoe geutanyoe, peue tarekat nyang ka tacok, nyang keu tapeutamat tarekat nyan, tapeutamat Quran, tawirid, nyang keu nyan keudroe teuh. Tajaga até, bèk roh tapeugah keu gob, takot roh tapeugah eunteuk, han reumpok lé lakèe idin, han reumpok lé lakèe meu'ah, bahaya. Nyan nyang tajaga lé geutanyoe. Hari-hari geutanyoe semakin baik. Hari-hari geutanyoe semakin siap geutanyoe kembali kepada Allah. Sebab maté nyan siap han siap pada saat jih geutanyoe payah beurangkat. Hasé meuseu ban trok malaikat kah? Neupreh lé saat malaikat hasé. Lagèe ureueng seutôp moto bak jalan. Na ureueng seutôp moto bak jalan. Bak idong moto 300 seutôp, pak supir neupreh lé saat beuh lôn arah bajèe lé awak beuh. Preh. Pak supir neupreh saat beuh lôn gosok bajèe, ka tho lôn gosok lé saat. Ya preh. Han, geutanyoe watèe ka idong moto, bajèe ka na lam tah, ho reuncana jak u Banda Aceh. Padub uroe reuncana dong, siminggu, bajèe ka sép siminggu lam tah. Meunan keuh geutanyoe watèe trok malaikat beurangkat. Ka siap, bajèe ka na lam tah. Nyoe kan dalam keuadaan hana siap tanyoe kan? Pakon hana siap? Watèe geutanyoe hana produktif. Watèe geutanyoe le taböh-böh watèe. Watèe geutanyoe kon le keu Allah, tapi le taböh-böh bak hana manfaat watèe teuh. Nyan. Ka. Fa innal ghadaba huwa ghaulul aqli. Maka bahwa sungguh marah itu bermula dianya gejolak akal. Ureueng watèe ka beungèh, nyan ka gadôh pertimbangan akal. Neu ureueng watèe beungèh, kon droe geuh lé. Ya, meuseu tapeugah, "Hai bèk nyan dosa deuh." Hana, dosa bah dosa, eunteuk tatobat. Ya, ureueng watèe beungèh. Ureueng chik geuh hana geuturi watèe beungèh. Ya? Ureueng nyang peureumeun geuh, ureueng nyang bantu geuh, asai ka beungèh, nyan hana. Gadôh pertimbangan akal. Pajan barô teuingat, pajan barô sadar geuh, watèe ka gadôh beungèh. Watèe ka gadôh beungèh, ka gadôh iblih. Watèe ka gadôh syaitan nyan barô, oh ma. Ka meunyeusal peue nyang takheun meunoe, ka meunyeusal tutoe nyang tapeuteubiet bunoe. Hana cara lé. Maka bèk beungèh-beungèh, pakon? Bahaya. Meunyoe ka beungèh geutanyoe, pertimbangan akal nyoe ka gadôh. Hana lé pertimbangan akal, nyan ka ipakèk nafsu nyoe mandum. Ka. Wa idza dha'afal jundul aqli, hajama jundus syaitan. Maka apabila laehlah tentera akal, niscaya menyerang oleh tentera syaitan. Jadi, meunyoe geutanyoe ka beungèh, nyan akai geutanyoe leumoh. Meunyoe akai ka leumoh, maka geutanyoe akan diserang oleh tentera syaitan. Maka han geubi beungèh-beungèh. Meunyoe beungèh leumoh akai, watèe ka leumoh akai, geutanyoe diserang oleh tentara syaitan. Maka beungèh nyoe adalah salah satu pintoe rayeuk nyang jeuet itamong syaitan. Meusti kheun keu geutanyoe, atau putra mantong tanyoe teutap hana beungèh. Hana beungèh, biasa mantong. Eh? Ha, hana beungèh-beungèh tu. Ka. Wa jundu syaitan al-jahlu wa tama'u wa hubbud dunya. Bermula tentera syaitan itu jahil, hana ilmu. Wa tama' dan tamak, wa hubbud dunya dan cinta dunia. Nyan tentera syaitan. Nyan kan sifeuet geutanyoe mandum. Ya. Wa mahmal ghadabu al-insanu la'iba syaitan bihi kama yal'abu sabi. Nyata bunoe lom. Kama ruwiya fil Israiliyat anna Musa alaihi salam laqiya iblis faqala. Jadi geupeugah na geuceurita, ka na riwayat pada Israiliyat, cerita Israiliyat, bahwa sungguh Musa alaihi salam berjumpa akannya, berjumpa ia akan iblis. Faqala, maka berkata ia, "Ya Musa." Jadi iblih meureumpok ngon Nabi Musa. Bunoe jak goda Nabi Musa kan? Nyoe bak geujak-jak meurumpok Nabi Musa. Ikheun lé Iblih bak Nabi Musa, "Ya Musa, antalladzi astafakallahu bi risalatika wa kalamika taklima." Hai Musa, nyang gét ipeugah haba Iblih. Lheueh sadar di uroe nyan hom. Ha, uroe nyan gét ipeugah haba. "Ya Musa, engkau adalah ureuëng nyang ka geupiléh oleh Allah deungon risalah." Ha, itu droen Rasul Allah. Dan droeneuh neupeugah haba deungon Allah. Kan wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa berkalam-kalam ngon Allah. Jadi Iblih peugah bak Nabi Musa, "Musa, droeneuh ureuëng nyang geupiléh lé Allah deungon risalah dan deungon peurkataan droeneuh deungon Allah. Droeneuh ureuëng piléh lé Allah." Ikheun lom, "Wa ana khalqun min khalqillah." Lôn nyoe adalah saboh makhluk daripada makhluk Allah. Lôn nyoe makhluk Allah cit, Musa. Ikheun lé Iblih. Nyan. Ka. "Aznabtu wa uridu an atuba, fasyfa'li ila rabbi ayyatuba alayya." Nyan. Ikheun lé Iblih bak Nabi Musa, "Musa, lôn nyoe saboh makhluk daripada makhluk Allah cit. Lôn nyoe ka lheueh lôn maksiet keu Allah," ikheun. "Dan uroe nyoe lôn maksud ingin lôn taubat kepada Allah." Ya, ini taubat ureuëng nyang peugah. Tapi kon cit, oh, pura-pura sang. Ya, meusti tabaca aju ilée. Lôn maksud lôn taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena droeneuh ureuëng toe deungon Allah, fasyfa'li, maka neubri syafaat lé droeneuh keu lôn, ila Rabbi, kepada Tuhanku, bahwa ayyatuba alayya, akan bahwa menerima taubat ianya Allah alayya, di atas lôn. Hai Musa, droeneuh ureuëng toe ngon Allah, neumeudoa siat bak Allah, lôn ka reuncana keuneuk taubat nyoe. Neumeudoa bak Allah beugeuteurimong taubat lôn siat. Ya, ka beutôi-beutôi neuk taubat sang. Dudoe, kiban geujaweueb lé Nabi Musa. Qala lahu Musa, "Na'am." Jaweueb lé Nabi Musa bak Iblih, "Gét, lôn meudoa bak Allah." Hai ka ineuk taubat meunoe. Dudoe geumeudoa teuk lé Nabi Musa, fada'a Musa rabbahu azza wa jalla. Maka geumeudoa oleh Nabi Musa akan Tuhannya azza wa jalla. Geumeudoa teuk lé Nabi Musa, "Ya Allah, neuteurimong taubat Iblih. Ka ineuk taubat nyoe." Ya, kan? Ha, hana reuncana lé ineuk goda nyoe, kan? Ka. Dudoe peue treuk jaweueb lé Allah. Watée geumeudoa lé Nabi Musa. Ya. Fa auhallahu ta'ala ila Musa. Maka neuwahyukan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Musa, "Ya Musa, qad qadaitu hajataka." Sungguh Aku tunaikan akan hajat engkau. Murhu ayyasjuda liqabri Adam. Perintah olehmu akannya syaitan, akan bahwa sujud ia bagi kubur Adam, hatta yutabu alaihi, sehingga diterima taubat alaihi, di atasnya iblis. Dudoe ka geumeudoa lé Nabi Musa bak Allah. Geujaweueb lé Allah, geuwahyu lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, ka lôn teurimong doa dan lôn teurimong taubat Adam, oh, taubat Iblih." Taubat Iblih. Teutapi peugah siat bak Iblih, yue jak seutôt kubu Nabi Adam dan sujud bak kubu Nabi Adam. Ya, syarat geuteurimong taubat, Iblih nyan geuyue jak sujud bak kubu Nabi Adam lé Allah. Ya, syarat geuteurimong taubat. Falaqa Musa Iblis, faqala lahu, maka bertemulah Nabi Musa akan Iblis. Maka neukheun lé Nabi Musa bak Iblis, "Qad qudiyat hajatuka." Sungguh ditunaikan akan hajat engkau. Musa, ka lheueh lôn meudoa bak Allah dan geuteurimong doa lôn. Taubat kah geuteurimong. Ya. Umirtu, aku diperintah. Ya. Ayyasjuda liqabri Adam hatta yatuba alaihi. Geupeugah, tapi geupeurintah lé Allah, droe keuh geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue sujud bak kubu Nabi Adam. Meunyoe ka lheueh ka sujud bak kubu Nabi Adam, nyan taubat kah ka geuteurimong. Peue treuk jaweueb lé Iblih? Faghadaba Iblis wastakbara. Dudoe beungéh Iblih. Ka beungéh keu Allah lom. Wastakbara, dan teukabô Iblih. Dudoe ikheun lé Iblih. Nyan ban. Wa qala, "Lam asjud lahu hayyan, a asjudu lahu maitan?" Watée udeb jameun han kutem sujud, watée ka maté kuwak sujud keu jih. Ya, ikeu kan? Sebab Iblih nyan kan murka ngon Allah jih kan karena teukabô jih jameun. Geuyue sujud lé Allah keu Nabi Adam, han item sujud. Malaikat geusujud mandum. Maka baru geuteurimong taubat lé Allah, geuyue jak sujud bak kubu Nabi Adam. Beungéh jih. Yoh udeb jameun han kutem watée geuyue, watée ka maté teuk, wak sujud keu jih. Nyan meunan ikheun. Tsumma qala Musa. Ha, kan? Jadi, hai teutap han item. Sama dengan jih ka hana itaubat. Hana itaubat. Cuma nyang geuneuk peugah keusimpulan jih nyoe ukeue nyoe kon ceurita nyan nyang peureulée tamat tanyoe. Nyang geuneuk peugah ukeue jih. Tsumma qala Musa, "Inna laka ala haqqan bima syafa'ta li ila rabbika. Fazkurni inda salasin la ahlukaka fihinna." Peugah teuk meunoe. Tsumma kemudian berkata inya Iblih, "Wahai Musa, inna laka, bahwa sungguh bagi engkau di ateueh lôn tuha. Lôn ka meujasa, droeneuh ka meujasa keu lôn. Hai ka neubantu lôn meunoe, ka neumeudoa bak Allah dan geuteurimong doa. Man batat droe ku han kutem keu meunan kan? Hai peugah peue, droeneuh ka meujasa." Ha. Jadi inoe peugah, dengan pakon meujasa, dengan barang nyang neubi syafaat lé droeneuh keu lôn. Ya. Droeneuh ka neutem meudoa keupada Allah dan doa droeneuh ka geuteurimong. Inoe hai Musa, neuingat lé droeneuh inda salasin, di keutika lhée boh keuadaan, meunyoe neuingat keu lôn keutika lhée boh keuadaan nyoe, maka droeneuh han akan binasa. Ha. Nyoe nyang ineuk peugah lé Iblih nyoe. Droeneuh terima kasih sebagai bentuk terima kasih Iblih kepada Nabi Musa. Ipeugah lé Iblih, bak lhée boh peukara nyoe neuingat keu lôn. Meunyoe neuingat keu lôn, droeneuh seulamat. Tapi bak lhée boh peukara nyoe meunyoe hana neuingat keu lôn, droeneuh binasa. Nyan ban. Bak lhée boh peukara. Nyoe sebagai bentuk, bentuk peue? Sebagai bentuk terima kasih Iblih kepada Nabi Musa. "Uzkurni hina taghdibu," ingat olehmu akan daku ketika engkau marah. "Fa inna ruhi fi qalbika wa aini fi ainika." Neuingat keu lôn, hai Musa, watée droeneuh teungoh beungéh. Kareuna meunyoe droeneuh teungoh beungéh, nyan roh lôn di dalam até droeneuh, dan mata lôn di dalam mata droeneuh. Neu ureuëng watée beungéh, neu mata teusét mata. Ha, ka? Meunyoe hana beungéh, hana teuoh peugét mata lagée nyan. Hana teuoh peugét meunyoe hana beungéh teuh. Tapi watée beungéh nyan teubli, hana teuoh peugah habéh kan? Ipeugah peue? Roh lôn di dalam jasad droeneuh dan mata lôn, roh lôn di dalam até droeneuh dan mata lôn di dalam mata droeneuh. Nyan yue ingat. Lhée boh peukara. Peurtama, ingat keu lôn watée beungéh. Pakon? Kareuna meunyoe droeneuh teungoh beungéh, nyan roh lôn lam até droeneuh dan mata lôn lam mata droeneuh. Maka mata ureuëng beungéh keu mata droe nyan. Ijo mata, mirah mata. Ya. "Wa ajri minka," dan aku berjalan daripada engkau pada tempat berjalan darah. Nyan. Nyan watée geutanyoe beungéh, Iblih nyan ijak man saboh badan geutanyoe, rot teuh ilée darah nyang keurot nyan ijak-jak Iblih. Sehingga ureuëng watée beungéh ban trok Iblih bak jaroe ka ibot jaroe ka roh geupoh gob. Ka trok bak aki ka roh geusipak gob. Ka trok ka roh geusôh gob. Nyan ureuëng beungéh. Pakon roh tapoh gob, pakon roh tagerakkan anggota tuboh geutanyoe untuk tapeuturot beungéh geutanyoe? Karena Iblih ijak-jak man saboh tuboh geutanyoe. Rot ijak darah nyan, rot urat tanyoe ijak jih. Ha, meunan. Ka kan? Nyan saboh. Ingat keu Iblih watée beungéh. "Wa dzikri hina talqi zahfa." Dan ingat olehmu akan lôn di ketika engkau jumpai akan saf peperangan. Watée ureuëng geujak muprang nyan, ka trok lam prang ka geujak muprang, nyan ingat keu lôn, kheun Iblih. "Fa inni ati ibni Adam," maka bahwa sungguh lôn itu ulôn datangi akan aneuk Adam di ketika berjumpa ia akan saf perang, Maka ulôn peuingat akannya aneuk Adam, akan istrinya, dan akan anaknya, dan akan ahlinya, sehingga dibalik ianya aneuk Adam akan ruengnya. Watée trok lam prang, ingat keu Iblih. Pakon? Karena bak ureuëng nyang jak muprang nyan, Iblih ijak jih, didatangi. Peue teuma jak peuingat lé Iblih, lôn peuingat. Hai, peurumoh keu rumoh. Nyan janda jih tu, imeukawen keu gob. Jak peuingat bak ureuëng nyang jak muprang. Lheueh ipeuingat keu peurumoh, ipeuingat keu aneuk, aneuk keuh ubit-ubit that mantong, yatim aneuk keuh tu. Keuluwarga geupreh kah hai pai gampông. Kawoe keudeh. Sebab kan ureuëng plueng dari sah prang nyan kan dosa rayeuk. Ureuëng plueng dari sah prang dosa rayeuk, maka ijak-jak goda jih. Nyan ban watée nyan. Jak peuingat. Nah, kah? Maka meunyoe geutanyoe hana taingat keu Iblih, berarti kan ka roh taikuti. Meunyoe taingat keu Iblih kiban? Oh, berarti nyoe ata Iblih goda. Hana patéh. Maka geuyue ingat. Sehingga berpaling ia akan ruengnya, sehingga ka ibalek. Ka ipeuingat peurumoh, ipeuingat aneuk, sehingga ka hana jadeh lé jak muprang, kawoe, ka dosa rayeuk. Nyan. Wa iyyaka an tajlis ila imra'atin laisat bizatil mahram. Fa anna rasuluha ilaika wa rasuluka ilaiha. Ya, juga. Dan takut olehmu akan bahwa engkau duduk kepada perempuan yang bukan ianya perempuan dengan memiliki mahram. Maka bahwa sesungguhku itu utusannya perempuan bagi engkau dan utusan engkau baginya perempuan. Geutanyoe han geubi duek-duek deungon ureuëng inong nyang kon mahram. Meunyoe geutanyoe ureuëng inong han geubi duek-duek deungon ureuëng agam nyang kon mahram. Ureuëng inong nyang kon mahram, ureuëng inong nyang jeuet tameukawen lé geutanyoe. Nyang mahram nyang han jeuet tameukawen lé geutanyoe. Han geubi duek-duek. Na ureuëng agam, na ureuëng inong, kon mahram han geubi duek. Pakon? Nyan ipeugah lé Iblih nyan na lôn nyan. Nyan lôn bak watée nyan seulangké, seulangké dua, dua seulangké, dua fungsi seulangké. Lôn nyoe utusan si inong bagi si agam dan utusan si agam bagi si inong. Ata nyang hana-hana paih bak si inong, ha, kan, ipeupaih lé jih, ipeugleh mata si agam sehingga si inong nyang hana paih nyan ka paih bak jih. Kan? Meunyoe bak lakoe droe geudeuh hana paih. Meunyoe bak lakoe gob hana deuh hana paih. Kan? Ya, sehingga ureuëng lheueh geumeukawen, kan keu peurumoh droe geutingat, geutingat keu peurumoh gob tingat. Meunan cit ureuëng inong watée ka lheueh geumeukeuluwarga, keu lakoe gob geutingat. Hai teuh lakoe, ta-eu lakoe droe teusi teuh ta-eu. Teuh ta-eu lakoe gob seumangat keudeh dah kan. Ya, nyan cit meunan trok Iblih cit meunan. Meunyoe sigohlom ka numpu nyoe deh. Watée ka gadôh. Ha, nyoe meunan keuh han ibi duek-duek. Nyan Iblih peuingat, bék ka duek-duek deungon ureuëng inong nyang kon mahram. Meunyoe ka duek ngon ureuëng inong nyang kon mahram, nyan lôn bak watée nyan utusan si inong bagi si agam dan utusan si agam bagi si inong. Dua boh fungsi jih. Wa qad asyara Iblis bihaza ila syahwat wal ghadab wal hirsi. Nyan ban. Jadi inoe lhée boh keusimpulan. Dari cerita bunoe nyang yue ingat lé Iblih padum macam? Lhée macam. Pertama yue ingat keu jih ketika beungéh. Kemudian yue ingat keu jih ketika pulang, ketika dalam peperangan. Kemudian pajan lom, han ibi duek-duek deungon ureuëng nyang kon mahram. Nyan trok jih. Meunyoe bak nyang pertama bunoe, yaitu ketika beungéh, nyan berarti roh jih di dalam até geutanyoe dan mata jih dalam mata geutanyoe, dan jih berjalan pada tempat berjalan darah. Nyan inan dikuasai geutanyoe. Maka ureuëng beungéh nyan lagée keu Iblih, ikuasai mandum, apapun geulakukan. Dosa hana geupike keu dosa. Meunyoe ureuëng teungoh karu ngon peurumoh, geupoh peurumoh hana teuingat geuh. Ureuëng teungoh geukheun keu lakoe geuh, nyan geukheun ubé teusuet ju geukheun. Beungéh that-that. Ha? Nyan maka geuyue hindari bak geutanyoe. Syaitan adalah salah satu penghalang geutanyoe beribadah. Pakon geutanyoe hana trok bak ibadat? Pakon geutanyoe hana toe ngon taat? Karena syaitan terlalu menguasai geutanyoe. Karena syaitan terlalu diikuti geutanyoe. Apabila geutanyoe hana siap, apabila geutanyoe hana tapersiapkan diri untuk talawan syaitan, maka setiap saat geutanyoe akan kalah. Oke lah geutanyoe ureuëng roh lam taat, roh tapeubuet keubaikan. Pada saat jih, keubaikan dan taat nyan pun hana nilai, hana yum bak Allah. Apabila geutanyoe hana talawan syaitan. Pertama, dia menggoda geutanyoe, mengajak geutanyoe untuk tidak melakukan kebaikan. Bila pun geutanyoe ka roh talakukan kebaikan, pada saat jih kebaikan yang talakukan nyan akan menjadi sirna, gadôh, lagée abée nyang hana manfaat. Ha? Haba'am mansura. Bagaikan debu yang berterbangan, hana manfaat, hana jeuet tacok manfaat. Maka, selagi na watée geutanyoe na keuseumpatan, ha, perbaiki diri geutanyoe, terus perbaiki diri dan terus geutanyoe melawan syaitan. Cara melawan syaitan, yang pertama lé geutanyoe beuseb ileumé untuk lawan syaitan. Peubuet lawan laju. Ateueh nama watée takalon nyoe, watée tapeubuet nyoe, peue syaitan yue peue kon? Oh, kon lakukan. Syaitan yue jangan lakukan. Kan? Kemudian geutanyoe tameudoa bak Allah. Tameudoa bak Allah karena syaitan nyan dalam kendali Allah. Kemudian nyang keulhée geupeugah cara melawan syaitan, yaitu deungon geutanyoe geuyue peumulazamah zikir. Karena geupeugah syaitan nyan watée tameuzikir jih leumi, leumi. Syaitan nyan meunyoe geutanyoe tameuzikir, meunyoe geutanyoe talawan jih, jih hana ilawan tanyoe. Igeusé. Beda ngon nafsu, nafsu geupeugah lagée rimueng. Meunyoe rimueng watée talawan jih, ipriek tanyoe. Syaitan meunyoe talawan jih, geusé jih. Tapi watée geusé bunoe, kon meunyeurah jih kon, jak mita ceulah laén rot teuh jak goda tanyoe. Meuseu ka tatôb pintoe likot nyan jak mita na teuhah pintoe keue. Meunyoe pintoe likot, pintoe keue ka teuhah, ka tatôb, jak eu peue na teuhah jeundela, atau jeuet tatamong rot ubong dan sebagainya. Ia trek jih meunyoe talawan, maka berzikir terus, berzikir terus. Sehingga lam hadis geupeugah, "Ahlaktun nasa bizunubi wal ma'asi." Lôn peureuleuh manusia, ikheun lé Iblih, bizunubi wal ma'asi, deungon dosa dan maksiat. Ketika manusia ka dilakukan dosa, nyan geutanyoe ka berhasil dihancurkan oleh Iblih. Tetapi ipeugah lé Iblih peue? "Wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar." Dan manusia nyan dihancurkan lôn deungon la ilaha illallah dan istighfar. Maka perbanyak istighfar, perbanyak baca la ilaha illallah. Nyoe lhée boh zikir nyang hanjeuet tinggai geutanyoe. La ilaha illallah, istighfar, seulaweuet. Maka meunyoe geutanyoe seuréng tameuseulaweuet, seuréng taistighfar, seuréng tabaca la ilaha illallah, nyan keuh nyan seunjata geutanyoe taperangi syaitan. Tiap saat. Hana meucéh ateueh tika meusalah. Teungoh-teungoh neumagun neumeuratéb laju, nyang bék lam WC mantong. Hah? Teungoh neuék honda meusi inoe neuwoe, ho neuwoe meusi. Kadang lheueh meu-200 goe seulaweuet. Hah? Neubloe aneuk-aneuk tasbeh sineuk sapo. Neuhitong, neutarget, padub siuroe neubaca ratéb droeneuh. Peue 5000 goe beutrok. Oh, bak tawék-wék nyan hana trok lom 5000 goe. Dandang teungeut neuduek siat watée malam neupeutrok 5000 goe. Neutarget seulaweuet 1000 goe. Hana trok lom 1000. Dandang teungeut watée malam neuduek siat meusiteungoh jeuem neupeutrok. Hana treb. Hana treb. Istighfar meunan cit. Perbanyak istighfar. Peu kheueh istighfar, saidul istighfar. Hah? Nyan tatem baca saidul istighfar, hayeue lom. Ha, hah? Nyang geupeugah lhée goe tabaca lheueh suboh, meunyoe meuninggai geutanyoe gohlom trok watée malam, uroe nyan meuninggai teuh, tamong syeuruga. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ka jeuet na faham mandum kah? Arti ni ka jeuet? Ha, neuhafai arti ju. Allahumma anta rabbi, ya Allah, droeneuh Tuhan lôn, ya Allah. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, hana laén Tuhan seulaén Droeneuh, ya Allah. Khalaqtani, Droeneuh nyang cipta lôn, ya Allah. Ana abduka, lôn nyoe hamba Droeneuh, ya Allah. Wa ana ala ahdika, dan lôn nyoe di ateueh janji Droeneuh, ya Allah. Wa wa'dika mastata'tu, dan janji Droeneuh akan neubi keu lôn, ya Allah, sesuai dengan usaha dan kesanggupan lôn. Wa wa'dika mastata'tu abu'u laka. Lôn akui, ya Allah, bagi Droeneuh, bi ni'matika alayya, dengan nikmat Droeneuh nyang ka lheueh neubi keu lôn. Wa abu'u bi dzambi, ya Allah, lôn akui dengan dosa lôn, ya Allah. Faghfirli, neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, karena dosa nyan hana soe laén nyang peumeu'ah, hana soe laén nyang peuamphon, illa anta, kecuali Droeneuh, ya Allah. Nyan lhée goe baca. Nyan ék 100 goe siuroe. Lhée goe baca lheueh suboh, nyan geupeugah meunyoe yakin geutanyoe karena Allah, nyan geupeutamong tanyoe syeuruga, meunyoe maté teuh sigohlom seupôt. Meunyoe tabaca lheueh meugreb maté teuh sigohlom suboh, nyan geutanyoe tamong syeuruga. Nyan, perbanyak istighfar, perbanyak zikir la ilaha illallah, dan perbanyak salawat kepada Rasulullah.